Nyob zoo ib tsoom mloog tsoom saib sawv daws. Kuv yuav los hais ib zaj neej neeg tuaj ntawm ib tug me niam tsev tuaj, nws hais tias nws zaj neej neeg ntawm no kom kuv muab fij mus rau tus neeg nws hlub hlub thiab nws nco nco tshaj plaws, uas nws tsis tau sim neej no nws nco tshaj plaws, nco khuv siab khaws zoo li tus pos lub qawv hauv lub siab tsis ploj ib pliag. Es kom muab hais seb nws tus me qub hluas nraug puas nrog nws hnov. Tus me niam tsev no hais tias kuv lub neej thaum kuv tseem yog ib tug hluas nkauj nyob, lub xab maim ntawd thaum ntawd peb tseem nyob rau npab noj ces yav ntawd yav ntuj qub qab ntawd peb tseem npaj npaj noj kawg nkaus. Peb tseem nyob rau lub zos npab npab noj xwb es thaum ntawd ces peb tseem hnav khaub ncaws Hmoob xwb na, peb lub xab maim ntawd na. Ces thaum no peb nyob rau hauv lub zej lub zog ntawd mas peb cov tub ntxhais hluas mas khwv khwv ib xyoos puag ncig ces tsuas tau los noj peb caug, los pov pob hauv zos xwb. Ces yeej tsis paub mus qhov twg thiab tsis tau muaj xov tooj siv, thiab tsuas nyob npab noj thiab ua liaj ua teb los tsev xwb. Thaum no kuv thiab kuv tus hluas nraug wb ces peb nyob koom zej koom zos hauv xwb, ces kuv tus hluas nraug ntawm no txawm ntsia ntsoov kuv loj. Thaum no kuv tus hluas nraug lawv kuj yog ib yim Hmoob tsis tshiab los nyob hauv rau peb zos. Thaum no kuv los nyuam qhuav muaj 14 xyoos xwb, thaum kuv tus hluas nraug lawv los kuv nyuam qhuav muaj 14 xyoos xwb. Ces kuv tus hluas nraug ntawm no nws txawm nyiam nyiam kuv kawg nkaus. Ces kuv tus hluas nraug no kuv mus ywg zaub, kuv tseem mus ywg kuv niam peb cov zaub. Ces kuv tus hluas nraug ntawm no nws txawm lawv qab tuaj, ces nws txawm tuaj pab kuv cog zaub thiab daus dej ywg zaub. Thiab kuv mus xim txhuv ces kuv tus hluas nraug ntawm no txawm pab kuv mus xim txhuv. Sim neej no tus neeg hlub yus mas nws yeej txaus siab ua txhua yam rau yus li nawb. Thiab thaum lub caij nyoog ntawd yus nyuam qhuav hlob xwb ces yus nco nco hluas nraug kawg nkaus li. Nyiam leej twg ces nyiam tiag tiag li na, nyiam mas nyiam kho siab khuav li ntag. Noj los nco, pw los nco, ua dab tsi los nco li ntag. Ces yus tus me hluas nraug ces nyob rawv ntawm yus lub paj hlwb xwb ntag, yus ua dab tsi los ua tsis tsheej, pw los pw tsis tsaug zog, vim yog yus nco hluas nraug dhau lawm tiag. Kuv tus hluas nraug no mas yus mus xim txhuv tej mas nws tuaj txog ntua mas nws, peb mus xim txhuv nram Nplog mas nws tuaj txog ntua mas nws kwv kiag yus tej hnab txhuv nrov poog nram nrab qaum xwb, nws yeej ua tus tsis sab kiag, mas ua rau yus zoo zoo siab kawg nkaus. Tej thaum yus tsis muaj nyiaj mus xim txhuv ces yus tau los tuav cos. Tuav cos ces muab nplej coj los hliv rau lub qhov cos ces tuav. Ces kuv tus hluas nraug ces yeej niaj hnub tuaj nrog kuv tuav cos thiab mus de zaub npua los pub npua thiab mus txiav kav tsawb los pub npua thiab mus txiav zaub nyuj coj los pub nyuj. Kuv tus hluas nraug ntawm no mas nws nyiam nyiam kuv kawg nkaus li na. Peb mus ua teb mas kuv tus hluas nraug mas caum peb mus ua teb rau ub rau no mas zoo nkaus li yus tsis sab li, nws mus ua teb mas nws ntsia ntsoov yus xwb na. Yus zaum qhov twg mas nws zaum qhov ntawd, txog caij haus dej mas nws mus haus dej mas nws nqa ib qho dej rau yus haus thiab. Mas kuv tus hluas nraug ntawm no nyiam nyiam kuv kawg nkaus, tsaus ntuj ces hluas nraug ces xab maim ntawd lawv tsis zoo li peb xab maim nim no es yuav tuaj nrog yus tej tub tej ntxhais tham hauv tsev lawm na. Lawv tseem npaj npaj noj ces lawv txaj txaj muag kawg nkaus, lawv tuaj ces lawv nyob nraum zoov xwb. Tsaus ntuj ces tuaj ntxhi ntawm qhov tsev nrog yus tham xwb na. Thaum twg nws tuaj mas nws tshuab kiag ib zaj ncas ces nws yeej tshuab kiag ntawm yus phab ntsa, yus nyob ntawd kom tsa kom yus hnov. Thaum yus hnov lawm nws mam li ntxhi lub suab zoo zoo qab qab zib rau yus tias, Hluas nkauj puas tau pw sawv nrog kuv tham? Koj puas tau pw os Nkauj Ntxhi? no rau yus. Ces yus mam teb tias kuv tsis tau pw es koj tuaj los? Mas yus tus me hluas nraug nim tham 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 nrog yus nim tuaj tiv yoov tiv no nram zoov. Mas yus tus me hluas nraug nim tuaj zov yus tuaj tham yus, tham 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 twb yuav kaj ntug lawm yus tus hluas nraug mam li mus tsev lawm xwb. Mas tag kis nws rov qab tuaj dua. Kuv tus hluas nraug no mas nws nyiam nyiam kuv kawg nkaus li. Hmo ntuj tham ib hmos ib hmos los tsis dhuav, nruab hnub ntsia yus los tsis dhuav. Nws mus pab nws niam nws txiv lawv ua teb mas, nws mus pab lawv ua teb tsuag tsuag li ob peb hnub ces nws twb mus nrog yus ua teb li ib hnub lawm. Mas nws nyiam nyiam yus kawg nkaus kuv tus hluas nraug wb ces txoj kev hlub ces loj zuj zus tuaj xwb. Kuv tus hluas nraug ntawm no niaj hnub nrog kuv mus, wb niaj hnub mus ua teb pem ub pem no. Mas kuv tus hluas nraug no nws txawm tham kuv ua ntu zus no ces hauv lub zos hauv ces yeej tsis muaj leej twg yuav txav tis kuv. Lawv yeej paub hais tias kuv thiab kuv tus hluas nraug wb yog nkauj yog nraug, wb yog ib nkawm nkauj nraug sib sib hlub thiab wb sib tham lawm. Ces tej me tub hluas tuaj hais lus rau yus los yus yeej tsis tham vim tias yus muab yus tus hluas nraug yus hlub thiab yus nyiam tshaj plaws lawm. Kuv tus hluas nraug no kuj yog ib tug loj siab ntshua zoo nraug ntxiag kab liam tom txiag nkawd thiab. Zoo zoo nraug nws muaj ob tug kaus hniav xab nem thiab mas nws luag kiag lub me plhu, luag hnyav kab liam tom txiag nkawd zoo nraug tshaj plaws. Ua rau yus dai dai siab thiab yus nyiam tshaj plaws li. Mas nws muaj ib tug cwj pwm ua rau yus nyiam nyiam nws tshaj plaws li na kuv tus hluas nraug no na. Kuv nyiam nyiam nws tas siab nrho, ces nws txawm tuaj zov zov kuv. Ces nws thiab kuv wb sib tham zoo zoo, ces nws twb hais tias tos kom txog lwm xyoo es txog dua lub xyoo ntawd noj peb caug tag, es txog lub sij hawm zoo ces nws yuav tuaj coj kuv mus nrog nws nyob. Yog li no wb txawm ua nkauj ua nraug li ntawd txog rau lub cim peb caug ntawd, ces wb txawm tsis tau sib yuav thiab ces txawm muaj ib pab Hmoob lawv tuaj kev deb tuaj txog ces lawv txawm nyiam kuv heev na. Lawv tuaj pov pob tag nrho hauv tshav pob hauv ces lawv tus tub txawm nyiam kuv heev. Nyiam nyiam kuv tas zog tab sis tus tub no mas nws tsis zoo nraug npaum kuv tus hluas nraug. Nws yog ib tug niag nraug laus xwb ces tsis zoo nraug npaum kuv tus hluas nraug. Ces nws niam thiab nws txiv thiab nws cov kwv tij lawv kuj pom zoo tias nyiam kuv thiab no ces niam thiab nws txiv thiab cov kwv tij lawv cia li los mus zov kuv los nrog txuas kuv, twb tsis tau nrog kuv tham li, tsuas yog noog kuv lub npe xwb. Ces kuv tsis nyiam kuv twb tsis tshua kam nrog tham, hais lus kuv twb tsis teb lawm. Yog li no tus hluas nraug no txawm pov pob pob, kuv tsis kam pov pob rau ces kuv txawm pov pob rau lwm tus xwb. Yog li no tus hluas nraug no ntsia ntsia kuv ces ib pliag nws ntsia kuv mus pem kuv lub tsev lawm. Thaum no nws lawv qab los mus nws pom kuv lub tsev nyob twg lawm. Tej laus thaud mas txawm koj tsis nyiam luag los luag zij kiag koj lawm xwb ces koj yeej kawg ua lawv tus poj niam xwb na, koj yeej tsis muaj txoj cai tias koj yuav tsis tau ua lawv tus poj niam li. Ces thaum no nws txiv thiab lawv cov kwv tij tuaj peb leeg thiab ces hmo ntawd kaj ntug npam li 3 moos tawm qaib qua thawj tsig ntawd, ces kuv sawv los ua tshais ces kuv txawm xav hais tias kuv yuav mus nqa taws thiab kuv yuav mus ev dej. Ces kuv txawm tawm plaws los mus ces kuv los mus tab tom tso zis tag nrho yuav muab taws xwb. Ces kuv niag txiv txawm siv los nthos nkaus kuv duav ces muab kuv pom kiag qhov ncauj ces kuv tus txiv thiab lawv cov kwv tij cia li muab kuv nqa los nqa kiag lawm. Ces kuv qw los qw tsis nrov ces kuv cia li muab kuv nqa kiag lawm. Lawv ob peb leeg ces muab kuv nqa, kuv niag txiv muab kuv pom qhov ncauj thiab. Ces lawv muab kuv nqa ces kuv tsis kam li, kuv niag loj loj thiab kuv niag muaj muaj zog thiab ces lawv muab kuv nqa ces khawm li cas los tsis tau. Ces yeej yog hais tias lawv ces yeej muab tsaus ntuj thiab ces yeej muab kuv kov raug kuv tej me lauj kaub tais diav, kuv tej me lauj kaub tais diav ces lawv yeej tshwv teg puav thiab ntag na cov kwv tij thiab kuv txiv yawg lawm na. Lawv ces ncaj twg tsawv twg li ces lawv yeej, tej tug ces kov ncaj yus mis, tej tug kov ncaj yus lauj kaub tais diav li lawm los yeej kav liam li ntag. Yus niag txiv ces nyiam thiab yus ntshaw yus dhau lawm ces kuv los chim chim thiab ces kuv yeej tsis qhia tej no rau kuv tus txiv laus li no, kuv yeej tsis qhia rau nws li na. Ces kuv niag txiv ntawm no txawm muab kuv zij los zij kuv mus txog tom tsev ces kuv tsis nyiam kuv niag txiv no ces kuv ntxub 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 ces los ze kuv ces kuv nti aub ncaug rau thiab kuv cem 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 nws ces kuv mas ntxub nws tshaj plaws. Mus txog ntua kuv tsis nyiam li ces mus txog ces lawv muab kuv zij kiag mus txog ntua ces lawv mus lwm qaib kiag, niam pog txiv yawg lwm qaib kiag rau. Ces kuv niag txiv muab kuv cab kiag nkag nplho hauv txaj ces kuv niag txiv tab cai muab kuv mos li los kuv niag txiv ces yeej tab los muab kuv mos ua kom tau kuv li ntag. Kuv ntxub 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 nws mas kuv muab nws tom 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 tej tes tej doog tag, kuv muab nws de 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 ntaus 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 ntaus, nti los nti aub ncaug rau nws lub ntsej muag. Kuv tuam los tuam khawb los khawb, ces kuv niag txiv mos tsis tau kuv thiab kuv yog ib tug neeg loj siab ntshua, muaj zog thiab. Ces kuv niag txiv ces chim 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 xwb, muab siv zog tom mas kuv niag txiv kua muag txia txev xwb kuv yeej tsis khev ntag. Kuv niag txiv ces kuv ntxub tshaj plaws li los kuv ntxub nws tiag tiag li na, tus neeg yus tsis nyiam mas yus ntxub tshaj plaws. Los ze kuv thaum twg ces kuv muab nws khawb, kuv muab nws tom thiab kuv muab nws tuam poob qab txag xwb. Mas kuv vov daim pam mas thaum pw hmo ntuj mas kuv hnav tiab khov kho, ris khov kho, zawm ris khov kho xwb. Mas kuv muab daim pam kauv kuv mas kuv muab kauv zoo nkaus tus kab yob es muab kauv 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 kuv thoob plaws mas nws yeej dawj tsis tau kuv li na. Mas nws dawj kuv thaum twg kuv muab nws ntaus thiab kuv muab nws tuam thiab kuv ntawd xwb. Ces thaum no kuv niag txiv ces tsis tau kuv li ces nws chim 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 ces nws hais rau nws sab laj rau cov kwv tij ces lawv txawm tias phem dhau lawm ces lawv thiaj li los muab kuv tuav tes tuav taw rau kuv niag txiv. Thaum no lawv muab kuv tuav tes tuav taw rau kuv niag txiv tag, ces kuv txaj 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 muag ces kuv niag txiv tau tag lawm ces kuv niag txiv ces yeej tab meeg ua li ntag. Ces tsis txaj muag rau tej kwv tij los kuv niag txiv ces ua ntawd rau kuv ntag. Kuv niag txiv siab phem tag zog ces lawv ua ntawd rau kuv tag kuv ntxub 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 lawm li lauj. Ntxub npaum cas los lawv tsis tso kuv li lawm. Xauv rawv lub qhov rooj xwb tshaib plab tawm twg ces lawv nqa mov los rau kuv noj xwb. Mas lawv muab kuv txhom xauv rau hauv lub txaj hauv mas kuv mas chim siab tshaj plaws li ua tsis tau zaj twg li kuv nco kuv tus hluas nraug npaum li ntawd thiab. Ces kuv tus txiv los nrog kuv pw thaum twg kuv tsis kam ces kuv tus txiv tias yog koj tseem phem ntau kuv kom lawv tuav koj tes koj taw dua xwb ntag hos. Hais no rau yus xwb lauj ces yus txaj txaj muag thiab ces yus thiaj tsis kav liam, tsov tom no phem dhau lawm thiab. Tsis kam rau los tseem muab yus lub qe hais thiab ces tseem ua rau yus txaj muag thiab ces puam chawj los mas. Txawm tias nws tau kuv lub cev los kuv lub siab kuv yeej tsis muab rau nws kiag li. Kuv txawm xav tau li no, ces txawm kav liam ywj nws siab li thiab. Ces thaum no ua thiab ua ces thaum no kuv kuj kam rau nws thiab ces nws kuj tso siab lawm thiab. Ces nws thiaj li tsis muab kuv kaw rau hauv txaj lawm. Thaum no nws mam li tso kuv tawm los rau nraum no mas kuv ntxub ntxub txiv yawg thiab ntxub ntxub cov niag kwv tij thiab kuv niag txiv tshaj plaws. Kuv ces fiav muag nti xwb kuv tsis xav ntsia li. Ces kuv chim chim tag zog kuv niag txiv kom kuv mus da dej los kuv tsis kam li, kuv tib tug niag qe neeg ntsuas. Tsis kam mus da dej li, kuv niag txiv muab kuv cab mus da dej. Mus da dej ces nws coj kuv mus txhuam kauv, coj kuv mus da dej ces yuav txhom cuag txhom nyuaj mus nkaus cab tshis hla dej xwb ntag. Kuv tsis kam kiag, kuv tsis nyiam kuv niag txiv kiag. Kuv tsis nyiam nws mas nws paub tias kuv tsis nyiam nws thiab mas nws haj yam zov kuv zoo thiab na. Zov kuv mas zov zoo tshaj plaws, zov nruj tshaj plaws, mus tso quav xwb los tseem mus zov thiab. Mas kuv haj yam ntxub li lawm, kuv hais tias kom txhob zov kuv tso quav, ua ntawd kuv tso quav tsis los no los tsis kam li. Yuav tseev kom tso quav ntawd nws nyob ntawd zov xwb thiab. Mas chim siab tshaj plaws, yus tso quav tseem mus zov yus tso quav tib si thiab. Mas nws ntshai ntshai tsam yus khiav thiab mas zov rawv xa raws yus xwb lauj. Kav rawv yus xwb ces yus tsis tau nrug ib pliag khiav tsis tau li ntag. Thaum no peb thiaj li rov qab mus ua kuv lub tshoob ces thiaj li thaum no peb mus txog. Peb mus txog ces kuv tus me hluas nraug ces hnov dheev tias kuv yuav txiv ces kuv tus hluas nraug ces yeej quaj dag luam xwb na. Kuv tus hluas nraug ces cia li tsis txaj muag li, cia li tuaj thaum cov neeg coob coob es peb mus ua tshoob ntawd na. Cia li tuaj ces quaj dag luam hauv peb lub tsev ces hais tias, ua cas quaj los quaj cem los cem kuv tias cas kuv siab phem ua luaj, twb hais tias kom tos nws es txhob rawm maj yuav txiv es tos kom dhau txog lub caij nyoog zoo es wb sib yuav xwb. Es ua cas kuv siab phem ua luaj es kuv yuav maj mus yuav txiv ua luaj. Ces nws quaj cem quaj cem kuv ces quaj dag quaj dag li na, kuv tus hluas nraug no na. Ces tej laus los cheem cheem thiab ces lawv tias kom txhob ua li no, kuv twb yuav txiv lawm, txhob ua no tsam tau plaub no ces hais nws. Hais npaum cas los nws quaj npaum li ntawd li, kuv tus hluas nraug quaj tshaj plaws. Quaj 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 kuv los kuv yeej quaj tag siab nrho los kuv niag txiv tuav rawv kuv tsis pub kuv mus ze kuv tus hluas nraug li thiab. Ces thaum no kuv tus hluas nraug niam thiab txiv lawv thiaj tuaj muab kuv tus hluas nraug cab kiag mus tom tsev lawm. Ces tsis pub kuv tus hluas nraug tuaj lawm, tsis pub tuaj tshuam lub tshoob no lawm. Ces kuv tus hluas nraug tsis pom kuv kiag, kuv tus hluas nraug ces quaj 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 tshuav mus dai tuag xwb. Kuv tus hluas nraug ces yoo mov, kuv mus tau npaum ntawd hnub ces yoo npaum ntawd hnub, thaum kuv tuaj txog kuv tus hluas nraug yuag tag. Kuv tus hluas nraug mas quaj tshaj plaws li lauj, nws quaj tshaj plaws, nws tias sim neej no tsis tau kuv ces nws yeej tsis zoo siab li. Ces thaum no kuv tus hluas nraug ces niam thiab txiv coj mus ces tsis pom kuv ces peb txawm ua lub tshoob ntawd los tag. Ces kuv nco nco kuv tus hluas nraug tas ib sim neej, kuv nco nco nws tshaj plaws. Kuv thiaj tias yog li no kuv nco dhau lawm es yuav ua li cas. Kuv xav zoj tias kuv yuav mus cuag kuv tus hluas nraug ib zaug ua zaum kawg los nws nyob txoj kev ncua deb ncua ntev, es yus ib leeg poj niam xwb ces ntshe yuav mus tsis txog yus tus me hluas nraug. Es hais nuj tseeg txeeg ntsuab xiab xwb es yuav cas mus txog. Es nws mus lawm tsheej hnub ke es mam mus txog yus lub zos. Yog li no yus nim nco yus tus hluas nraug npaum li cas los ua tsis tau li cas, ua tsis tau zaj twg. Es yus nim mus yuav yus tus me txiv no lawm ces thaum no kuv yuav kuv tus txiv. Kuv tus txiv no ces siab siab phem tshaj plaws li. Nws paub tias yus tsis nyiam nws mas nws haj yam los nrog yus pw heev na. Nrog nraim yus pw xwb lauj, ib hmos no yeej nrog yus pw xya yim zaus li. Mas yus mas haj yam ntxub li lauj, ntxub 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 nws npaum li cas los yuav tau nrog nws nyob. Thaum no kuv niag txiv ces ua li ntawd tseem kuaj kuv muaj kiag nws ib tug me nyuam. Muaj kiag nws tus me nyuam ces thaum no yug kiag nws tus me nyuam na. Yug kiag nws tus me nyuam ces kuv tsis xav yuav nws li lauj, kuv ntxub nws dhau lawm kuv chim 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 chim. Kuv hais tias txawm li cas los kuv yuav muab nws nrauj kom tau, kuv yuav rov qab mus cuag kuv tus hluas nraug. Thaum no kuv muab nws tus me nyuam hauv plab ces kuv yug kiag nws tus me nyuam poob nthav. Poob nthav ces kuv tsis xav yuav nws li lauj, kuv tsis xav yuav nws li ces kuv yeej tsis xav ua ib txoj hauj lwm li ntag. Niam pog thiab txiv yawg txib ces kuv yeej tsis teb li, kuv yeej tsis mus ua lawv txoj hauj lwm li. Mus ua teb ces muab kawm rau kuv ev ces muab ev rau sab twg ces kawm poob xwb ntag. Ev sab los muab sab hle, ev sab los muab sab hle, muab kawm kuv ev ces muab tsis tau kawm rau kuv ev. Ces kav liam, lawv mus ua lawv teb lawm. Kuv yeej ua no rau kuv niag txiv nkaus nkaus xwb ces kuv niam pog thiab txiv yawg tias kom ua siab ntev, kom kuv niag txiv ua siab ntev tej zaum es kuv tsis nyiam kuv tus txiv kuv thiaj txhob txwm ua xwb. Es kom muaj ob peb tug me nyuam, ob peb meem xeeb tub ces tej zaum kuv yuav tsis ua li ntawd lawm. Yog li no kuv tus txiv txawm ua siab ntev ces nws txawm ywj kuv li thiab ntag. Hais tsis tau kuv mus ua teb ces kuv niag txiv nws lawm nws ua teb nws li lawm thiab. Ces kuv nyob hauv tsev ces kuv yeej tsum ib txoj hauj lwm li na, qaib npua los tsis kam pub, ib pluag mov los tsis kam ua noj. Kuv tus txiv mus ib hnub mus ua teb los txog ntua mas nws mam los ua zaub ua mov rau peb noj xwb. Ua mus ua los lauj, thaum no ces twb ho muaj kiag mus rau tus thib ob lawm. Ces kuv twb muaj kiag ob tug me nyuam, kuv tus txiv no ob tug me nyuam na. Muaj kiag ob tug me nyuam los kuv lub siab tsis nqig, kuv lub siab tsis puab nws, tsis npuab nws li. Mas kuv ntxub ntxub nws tshaj plaws, kuv xav txiav muag kom nws yaj ntshis xwb. Mas kuv tsis xav pom kuv niag txiv no li lauj, ces kuv txawm ua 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 li no. Ua thiab ua ces kuv niag txiv dhuav kuv thiab lauj. Kuv niag txiv dhuav kuv thiab ces kuv niag txiv thiaj tias phem tag npaum no ces kuv niag txiv tsis yuav kuv thiab. Yog li no kuv tus txiv thiaj li hais tias yog kuv phem dhau ces tsis yuav kuv. Kuv tus txiv thiaj li muab kuv xa kiag mus rau kuv niam thiab kuv txiv lawv lawm. Thaum no kuv tias ob tug me nyuam no kuv tsis yuav thiab, kuv ntxub niag txiv dhau ces ob niag me nyuam no kuv ntxub dhau thiab. Ces kuv txawm tsis yuav ob niag me nyuam no na, ces kuv txawm muab ob niag me nyuam no pob tseg rau txiv lawm. Ces thaum no kuv thiaj li mus nrog kuv niam thiab kuv txiv nyob. Ces kuv tus hluas nraug nws twb tos tos kuv, tab sis mas nws nyuam qhuav yuav kiag poj niam tau ob peb hlis xwb. Ces thaum no kuv mus txog kuv niam xav tias ntshe kuv tus me hluas nraug tseem nyob tos kuv. Tab sis qhov tseeb tiag kuv tus hluas nraug twb yuav dua ib tug poj niam tshiab lawm kuv twb tsis paub. Ces thaum no kuv mus txog ntua kuv tus hluas nraug hnov dheev tias kuv rov qab los. Ces kuv tus hluas nraug ces nco nco kuv lauj, ces kuv tus hluas nraug ces ua loj ua lug xav tuaj cuag kuv. Xav tuaj cuag kuv npaum li cas los nim muaj ib tug poj niam kav nraim thiab, es nim tsis zoo tuaj kiag, ces nco nco kuv tshaj plaws. Kuv tus me hluas nraug nim nco nco kuv kawg nkaus, kuv los nco nws kawg nkaus li thiab. Txoj hmoo tsis muaj es kuv xav tias ntshe nws yuav nyob tos kuv, tab sis nws tos tsis tau kuv, nws ho yuav poj niam ua ntej li ob peb hlis lawm. Es kuv tsis paub, kuv nim xav tias ntshe nws tseem nyob tos kuv, kuv thiaj ua loj ua lug tag npaum. Thaum no kuv thiaj li los txog ces kuv tus hluas nraug ntawm no wb txawm sib nco tag zog mus ua teb los nws niam tav muag tuaj ntsia kuv, kuv niam tav muag mus ntsia nws. Mas nws twb mus dhau deb deb no pem los nws tseem tig tuaj ntsia yus. Yog li no kuv tus hluas nraug nws tus poj niam ces nws lam yuav twm qhov tsis tau kuv xwb. Qhov tseeb tiag nws lub siab nws yeej tseem hlub kuv heev. Yog li no muaj ib zaug kuv tus hluas nraug nws txawm mus da dej ces nws tus poj niam txawm los ua ntej lawm ces kuv txawm mus da dej. Kuv mus da dej ces kuv nqa khaub ncaws, kuv mus ntxhua khaub ncaws ces kuv mus ncaj. Peb nyob npab nauj thaud mas sawv daws mus da dej ces tsuas mus da tom kwj ha ua ke mas nqa dej haus tom ua ke xwb na. Ces kuv thiaj mus txog ua cas twb tsaus ntuj lawm kuv tus hluas nraug nws tseem pheej da dej. Ces tsaus tsaus ntuj lawm ces nws tus poj niam yuav los ua ntej, yuav los ua hmo noj ces tus poj niam ua ntej lawm. Ces nws tseem da dej ces kuv mus txog ntua ces kuv thiaj li twb tsis pom neeg tsis tshua tseeb lawm. Kuv mus txog ces kuv kab lub nyuag teeb taws tes nyuag tsau pais xwb. Kuv mus txog ces ua cas yog kuv tus me hluas nraug. Thaum no kuv paub tias yog nws los kuv muab, kuv ntshai tsam neeg pom thiab, kuv muab kuv tes tsau ntsws kiag av, tes tsau tuag kiag lawm. Kuv thiaj li dhia kiag mus khawm lias kuv tus hluas nraug, kuv quaj kiag rau nws. Kuv tus hluas nraug wb sib qawg quaj. Kuv tias ntuj, kuv xav tias tag tiam neej no kuv yuav tsis ntsib koj dua ib zaug ntxiv lawm. Tab sis ua cas koj tsis tos kuv, koj yuav maj yuav poj niam ua luaj es koj puas paub tias kuv nco koj npaum li cas? Kuv tus hluas nraug hais tias kuv haj yam nco koj, koj puas paub tias koj mus tau npaum no los xyoo, Es kuv nim tos ntsoov koj es koj nim mloog ntsoov koj moo es koj nim ib xyoos muaj ib tug me nyuam lawm, es koj twb mus muaj dua ob tug me nyuam es kuv twb xav tias ntshe koj yuav tsis rov qab los lawm, tsis muaj hnub koj yuav rov qab los li lawm no kuv thiaj li txiav txim siab yuav poj niam lawm. Kuv tus hluas nraug nim quaj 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 quaj, kuv mas nim quaj tshaj plaws, sib qaug quaj sib qaug quaj. Kuv thiaj xav zoj tias sim neej no chim siab tag npaum no kuv tus hluas nraug, kuv tsis tau nws es thaum hluas hluas kuv twb tsis tau nws ib teg li. Es wb nim muab lo lus zos zoo thiab wb mus ua ke los wb nim sib khawm sib puag xwb twb tsis tau muab wb txoj kev hlub ua ke ib zaug. Zaum no kuv xav zoj hais tias chim siab tag npaum no kuv lub cev ntaj ntsug es muab coj mus rau tus neeg yus tsis nyiam thiab yus tsis hlub muab ua puas tag. Zaum no kuv txiav txim siab muab kuv txoj kev hlub rau kuv tus hluas nraug ib zaug. Yog li no kuv thiaj li muab kuv tus hluas nraug npuav kiag qhov ncauj, kuv thiaj muab nws xuas zog. Kuv tias koj puas nco kuv thiab? Nws tias nco. Kuv tias yog nco tias tsam wb tsis muaj sij hawm ntxiv lawm. Yog li ntawd koj muab koj txoj kev hlub rau kuv. Kuv tus hluas nraug thiaj tias yog ntawd wb nqa wb cov khoom coj mus zais pem toj tso. Wb thiaj li muab wb cov khoom coj mus zais kiag pem toj, zais kiag pem hav nroj. Kuv tus hluas nraug wb thiaj li taug kiag kev mus rau ib nyuag ncua kev rau tom hav fab, rau tom ntug zos lawm. Yog li no kuv tus hluas nraug thiaj nqa kiag nws lub tsho coj mus pua kiag rau tod. Ces kuv tus hluas nraug muab kuv puag kiag rau nws lub xub ntiag. Kuv tus hluas nraug kev tshawb kuv kev quaj. Kuv tus hluas nraug hais tias sim neej no yog kuv tsis tau koj, ces twb tsis sim nyob. Es zaum no thov koj muab koj lub me cev nkauj xwb rau kuv ib zaug. Kuv tsis paub tias tsam tom ntej no koj ho yuav mus yuav dua txiv, kuv tsis tau koj ib zaug ntxiv lawm. Yog li ntawd kuv tus hluas nraug txawm muab kuv khau kiag, kuv tus hluas nraug muab kuv hnia kiag. Nws kev tshawb kev quaj, kuv los quaj ua luaj lub kua muag ntws si. Kuv tus hluas nraug thiaj li muab nws txoj kev hlub rau kuv. Kuv tus hluas nraug mas nws yog ib tug neeg loj siab thiab zoo nraug tshaj kuv tus txiv kuv pais yuav na. Ces kuv tus hluas nraug no nws txoj kev hlub ces tseem zoo tshaj kuv tus txiv kuv muab nrauj lawm. Kuv tus hluas nraug no mas zoo tshaj plaws, nws tej khoom los yeej zoo tshaj kuv tus txiv thiab. Mas wb txoj kev hlub mas zoo siab thiab pom khawv tshaj plaws li. Yog li no kuv tus hluas nraug muab kuv hlub tag nrho, ua rau nws zoo siab kuv zoo siab tag. Wb los tham zog muaj li plaub tsib nas this. Kuv txawm hais rau nws tias wb ncaim zaum no mus xyov kuv puas yuav muaj txoj hmoo tau ntsib koj ntxiv lawm. Yog li no kuv twb hnov tsis tshua tseeb, puas tas kuv tu siab dhau lawm. Kuv tsuas hnov kuv lub kua muag los thiab kuv nco txog koj xwb. Es kuv twb tsis tau hnov tseeb tias zoo li cas. Es thov koj muab koj txoj kev hlub dua rau kuv dua ib zaug kuv mam mloog tseeb tseeb, es kuv yuav khaws cia rau hauv kuv lub siab mus tag ib sim neej. Kuv hais li no rau kuv tus hluas nraug ces kuv tus hluas nraug thiaj li muab kiag nws txoj kev hlub rau kuv. Thaum no mas ua tib zoo mloog ua cas yuav zoo ua luaj, zoo tiag tiag li, txawj hlub yus tshaj plaws. Ces kuv muab kuv tus hluas nraug khawm khov ruaj rau kuv lub xub ntiag. Kuv tus hluas nraug los nws muab kuv khawm ruaj ruaj rau nws lub xub ntiag. Kuv tus hluas nraug mas nim muab yus ya ib ko taw ti nkaus taub hau, muab yus hlub ko taw ti taub hau. Mas nws nim ua tib zoo hlub yus ko taw ti taub hau mas zoo tshaj plaws. Mas kuv haj yam nco kuv tus hluas nraug no los kuv nco tshaj plaws. Yog li no wb twb nyob ntev li ob xuab moos, wb twb sib hlub ntev li ob xuab moos lawm. Kuv tus hluas nraug thiaj tias lig lawm wb rov qab mus nrad, es kuv yuav mus tsev. Yog li no kuv thiaj li mus, ces kuv tus hluas nraug thiaj ua kuv luag kuv da dej tsuag tag nrho. Kuv tus hluas nraug wb thiaj li los lawm, los ces nws thiaj los mus rau tom nws lub tsev lawm, kuv thiaj los mus rau pem kuv lub tsev lawm. Thaum no kuv haj yam nco kuv tus hluas nraug no lauj, kuv haj yam hlub nws. Kuv haj yam nyiam kuv tus hluas nraug no tshaj qhov qub tuaj thiab. Ho kuv tus hluas nraug los haj yam ncaus puas qhov tshaj qhov qub tuaj thiab. Yog li no, tus hluas nraug ntawm no ces nws txawm nrog nws tus me poj niam nrog nraim xwb. Mus ua teb los nws nrog nraim nws tus me poj niam mus ua teb, es nws twb tsis tau mus qhov twg. Kuv txawm xav hais tias kuv yuav nrhiav dua lub sij hawm rov hlub nws dua ib zaug ntxiv. Tiam neej no kuv tsis tau hlub nws mus tag ib sim neej los kuv yuav tsum tau hlub nws li ob peb zaug kom tsim nyog qhov kuv nco nws tshaj plaws, thiab tsim nyog kuv yug los ua neeg ib zaug. Yog li no, kuv tus hluas nraug ntawm no nws txawm mus ua teb. Nws mus ua teb ces nws tus poj niam, nws hais tias nws tus poj niam mus ua ntej lawm. Nws tus poj niam tab tom mus ua ntej li lawm ces nws tab tom nws tseem tshuav dab tsi ces nws rov qab los nqa. Ces thaum no nws los txog ntua ces kuv tawm plaws tuaj ntawm qhov rooj ces kuv txawm tib yoj teg rau nws. Yog li no kuv tus hluas nraug thiaj li yoj teg rau kuv co co tes tias kom mus pem. Kuv thiaj li lawv qab muab qhov rooj kaw rau ces kuv niam yog kuv txiv los mus teb tag thiaj tias tshuav kuv. Kuv thiaj muab kuv lub qhov rooj kaw kiag ces kuv thiaj lawv liag kuv tus hluas nraug wb qab. Ces wb mus kiag pem rau pem qaum zos ces kuv tus hluas nraug wb thiaj li lem kiag mus rau pem hav fab lawm. Ces kuv tus hluas nraug coj kuv mus rau pem ces wb txawm mus rau ib nyuag qhov deb tsawv rau tom ntug kev. Kuv tus hluas nraug hais tias cas nws nco kuv ua luaj, nws lam mus nrog luag nyob xwb es nws nco kuv tshaj. Nws tus poj niam mas yog tus poj niam me aiv thiab tsis tshua loj li kuv na. Ces kuv tus hluas nraug hais tias nws nco kuv tshaj plaws. Kuv mas khoom zoo los zoo, khoom loj los loj, es nws nco kuv tshaj plaws. Nws yuav nws tus poj niam es khoom me me xwb es twb tsis pov khawv twb tsis nco. Nws nco kuv tshaj, nws hais li ntawd rau kuv. Ces kuv tus hluas nraug rov qab muab txoj kev hlub rau kuv dua. Zaum no kuv tus hluas nraug ua tib zoo hlub kuv, ces nws muab nws txoj me kev hlub txaus txaus rau kuv kawg nkaus. Ho kuv los kuv yeej muab kuv txoj kev hlub txaus txaus rau kuv tus hluas nraug. Ces wb txawm ua li no xwb lauj, ces wb txawm ua li kab hais tias yog li ib xuab moos nkaus. Ces kuv tus hluas nraug tias nws hlub kuv txaus siab lawm thiab ces nws yuav maj mus teb, es yog muaj lwm lub sij hawm nws mam rov qab nrhiav sij hawm ntsib kuv dua. Kuv thiaj hais rau kuv tus hluas nraug hais tias yog li no koj tuaj cuag kuv li cas? Kuv tus hluas nraug thiaj tias koj saib ntsoov kuv yog thaum twg kuv pais plob es kuv ncaj qha mus tim hav zoov lawm. Kuv tuaj mus ces kuv mam tuaj mus ntawm nej qaum tsev no rau pem es kom mus rau pem hav fab, es koj tuaj rau pem es wb mam mus. Yog li no kuv tus hluas nraug txawm mus li ntawd, mus ua teb ib hnub rov los txog. Ces kuv tus hluas nraug thaum twg nws nco kuv ces nws txawm tawm tuaj mus ces kuv yeej ntsia ntsoov seb nws puas mus pem hav fab xwb. Kuv tus hluas nraug tawm plaws tuaj ces kuv tus hluas nraug no tib txiav muag kuv xwb ces kuv yeej paub lawm. Ces kuv tus hluas nraug mus zoj li ib ob nas this ces kuv thiaj li lawv liag nyiag kev lug kev tom tej pais. Ces kuv tus hluas nraug wb ces wb niaj hnub mus sib hlub qhov chaw qub. Ces wb ces ua txoj kev hlub zoo tshaj plaws mus dam nroj pua rau. Ces wb niaj hnub nyiag mus sib hlub li ntawd xwb lauj. Thaum no wb sib hlub ua ntu zus, ces txawm tsis tau muaj Hmoob thiab ces kuv tus hluas nraug wb txawm niaj hnub mus sib hlub li ntawd. Ces kuv tus hluas nraug tus poj niam tsis paub kiag, nws yeej tsis paub li, kuv tus hluas nraug ces zais tuag nthi xwb. Kuv tus hluas nraug mas nco kuv tshaj plaws li. Nws xav zoj tias nws yuav kuv los nws twb yuav dua ib tug poj niam tshiab lawm. Nws yuav yuav kuv ua niam yau los tsam ib pliag nws niam nws txiv tsis kam thiab ces nws thiaj txawm tsis yuav. Ces wb txawm mus sib hlub li ntawd lauj, wb txawm sib nyiag sib hlub li ntawd tau txwm nkaus li ib xyoos. Ces kuv txawm taij kuv tus hluas nraug hais tias wb txoj kev hlub zoo tag npaum no, koj puas yuav kam yuav kuv ua koj tus niam yau? Txawm tias yog koj tus niam yau xwb los kuv yeej txaus siab. Kuv tus hluas nraug ntawm no nws thiaj li hais tias nws mam hais nws niam nws txiv seb lawv hais li cas. Thaum no nws mus nrog nws niam nws txiv tham ces nws niam thiab nws txiv tsis kam. Ces wb mus sib sib hlub tau ib xyoos ntawd ces hmoov tsis muaj thiab ces kuv txawm xeeb nws ib tug me nyuam rau hauv plab. Ces niam thiab txiv lawv tsis kam li lauj, ces kuv muab nws tus me nyuam hauv plab loj zuj zus tuaj lawm li ob peb hlis ntawd lawm. Ces kuv tias kuv yuav nws kuv tus me nyuam loj hauv plab lawm. Nws ua tsis tau tes, nws hais tias koj siab ntev tos kuv khwv nyiaj li ib lub ob peb lub hlis tom ntej no kuv mam li yuav koj. Thaum no kuv tus me nyuam loj zuj zus, kuv nim xav zoj tias txoj kev mus ua niam hlob niam yau tsis yooj yim kiag. Yog li no txawm muaj ib pab Hmoob lawv tuaj mus nrhiav poj niam hauv peb zos. Tus no ces nws ho yog nrauj lawm thiab, ces nws tus poj niam thiab nws tsis sib haum tab sis nws tsis tau muaj ib tug me nyuam li. Ces nws txawm tuaj ces kuv kuj ho nyiam nws dog dig thiab ces kuv thiaj li mus nrog tus Hmoob no nyob lawm. Kuv thiaj li yuav tus Hmoob no ces kuv niam thiaj tuaj nqis tsev hais ces kuv niam thiab kuv txiv lawv thiaj muab kuv kiag rau tus Hmoob no lawm. Muab kuv kiag rau tus Hmoob no lawm ces kuv thiaj ua ib siab mus yuav kuv tus Hmoob no lawm. Kuv thiaj mus yuav kuv tus txiv no lawm. Thaum no kuv mus yuav kuv tus txiv no, kuv muaj nws kuv tus hluas nraug no cov me nyuam rau ob peb hlis lawm. Ces kuv tus txiv no los nws yeej tsis paub thiab ces kuv mus tom nws ces mam mus muaj tus me nyuam ntawd. Ces kuv mam yug kuv tus me nyuam ntawd rau tom kuv tus txiv tshiab. Ces kuv tus hluas nraug ntawd, kuv txawm cia li tsis hnov nws moo lawm rau qhov kuv tus txiv no lawv lub zos ces tseem nyob deb tshaj kuv tus qub txiv lawv lub zos lawm thiab. Kuv txawm tsis hnov moo li lawm lauj, ces kuv tus hluas nraug wb txawm tsis sib plam txij hnub ntawd los lawm. Ces kuv los yug nws tus me nyuam ces tus me nyuam ces zoo zoo nraug ces thaum loj hlob los no ces yeej zoo nkaus li kuv tus qub hluas nraug na. Ces kuv los yuav kuv tus txiv tshiab no ces kuv tus txiv tshiab no ces siab siab phem kawg nkaus. Thaum wb los ua neej los nyob tau li kaum tawm lub xyoo lawm. Ces txiv neej no ces thaum luag nrauj peb tug poj niam ces ntshe luag lub siab yeej phem phem txaus nkaus thiab. Ces nws tsis hlub kuv kiag ces nws thiaj li ua ua hluas nraug tag siab nrho, tsis pab kuv ua ib hnub liaj ib hnub teb li, ces kuv tsuas yog nrog rau kuv cov me nyuam mus ua liaj ua teb xwb. Ces kuv txawm nco nco kuv tus me qub hluas nraug, kuv nim xav zoj hais tias yog nyob npaum no cas kuv tsis ua ib siab es mus ua nws tus me niam yau, es tej zaum nws twb muaj yus lawm ces ntshe nws twb tsis ua hluas nraug ntxiv, es muaj niam yau los tsuas nws hlub yus xwb. Yog li no yus txoj hmoov phem phem ua txoj twg los tsis zoo, yus niam plhaws qhov los qhov plam plhuav, yus niam mus tsaws kiag qhov los qhov plam plhuav, es tsis tau tus neeg yus hlub ces yus chim chim siab kawg nkaus. Thaum no kuv tus txiv wb twb los ua ib lub neej los tau li ntawm 30 tawm xyoo. Yog li no kuv tus me tub hlob ces kuv tus me qub hluas nraug tus me tub ces twb loj loj tiav txim, zoo nraug kawg nkaus li, zoo npaum nkaus li kuv tus qub hluas nraug ntag. Kuv ntsia kuv tus me tub thaum twg ces kuv nco txog kuv tus me hluas nraug thaum ntawd. Es kuv txoj kev hlub ces tsuas yog kuv tau kuv tus me tub xwb. Ces kuv tus me tub zoo zoo nraug ib yam nws txiv kawg nkaus. Sim neej no yus ntsia yus tus me tub thaum twg ces yus nco txog yus tus me qub hluas nraug thaum ntawd. Es yus tseem tshuav yus tus me tub saib dab muag lawm xwb. Yus txoj kev hlub yus txoj kev tshuav, ib vag ces yus tau yus tus me tub coj los saib dab muag xwb. Thaum no kuv tus me tub loj ces thiaj muab yuav poj niam rau kuv tus me tub tag lawm. Ces kuv yeej tsis qhia kuv tus txiv tshiab tias tus me nyuam no tsis yog nws tus li. Ces txiv tshiab los kuj hlub hlub kuv tus tub ntawd thiab. Yog li no kuv tus me tub txawm mus yuav poj niam rau nws tag ces nws tawm tsev lawm. Ces kuv tus txiv wb twb los ua lub neej laus laus lawm. Tam sim no ces kuv twb muaj hnub nyoog 60 lub xyoo lawm, ho kuv tus txiv ces twb muaj 65 xyoo lawm, los yeej tsis tseg nws txoj me kev ua hluas li. Nws yeej tseem ua nws hluas li, mas siab siab phem kawg nkaus rau yav ntu yus laus no mas haj yam txawj siab phem na. Nws mus tham hluas nkauj mas mus tham tej niag poj nrauj tej niag pog laus mas tham tshaj plaws. Tham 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 kawg nkaus li yus yeej hais tsis tau li. Thaum no kuv tus me txiv wb ces ib hnub ces sib ntaus ob peb lwm tsis tsaus ntuj. Kuv tus txiv ces ua ua hluas kawg nkaus, tej nyiaj nws khwv tau ces nqa mus pub poj nrauj siv xwb. Nws nqa mus pub hluas nkauj siv xwb, nws twb tsis nqa los rau yus siv. Mas nws siab siab phem rau yus tag zog, yus hais nws los thaum twg ces nws muab yus ntaus, hais nws thaum twg ces nws muab yus cab plaub hau muab yus ntaus, cem yus li ub li no xwb. Ces yus hais tsis tau nws kiag. Ces kuv nco nco kuv tus me qub hluas nraug tshaj plaws li lauj, nco tshaj plaws nco laus nkoos li no. Tom qab no nyias niam laus laus nyias tag lawm. Thaum no txog 30, txog 30 ces peb txawm mus pov pob. Kuv txawm coj kuv cov me ntxhais mus pov pob ces kuv txawm mus zov kuv cov me ntxhais. Ces thaum no neeg tuaj saib nyuj sib nraus coob coob, ces thaum no kuv txawm nyob ntawm txoj kev. Ces kuv txawm ntsia ntsia, kuv txawm tos tos kuv tus me ntxhais na ha. Kuv txawm ntsia ntsia tod na ha, ua cas txawm pom kiag ib tug me yawg Hmoob loj siab ntshua zoo nraug ntxiag. Nws tsis zoo nraug npaum li thaum hluas, tab sis tus neeg zoo zoo nraug mas laus npaum cas los yeej tseem muaj ib qho zoo nraug ntxim nyiam na. Ces kuv ntsia kiag ces kuv twb paub tsim tsawv tias yog tej zaum yog kuv tus hluas nraug lawm. Ces nws txawm tham luag ntxhi los lub suab tseem muaj ntsis zoo li lub qub. Kuv thiaj hu kiag noog kiag tias, Nyob zoo txiv ntxawm, es koj tuaj mus pov pob thiab los? Tuaj mus saib nyuj sib nraus thiab los? Nws tig kiag ntsia kuv, nws tias, Yog mas, koj yog leej twg na? Kuv txawm tias, Kuv hu ua Ntxhi os, kuv yog Ntxhi Vaj os. Ces nws mam ras dheev kiag, nws mam muab kuv ntsia zoo, ces nws tias, Ua, yog koj ntag los? Kuv tias, Yog kuv los mas, es kuv tsis yog kuv yog leej twg na? Nws niam ua kua muag poob dawb vog, nws niam quaj kiag rau kuv. Nws hais tias, Ntuj os, kuv tus me qub hluas nkauj, koj puas nco kuv? Kuv nco koj tshaj plaws, ua cas kuv plam koj ib zaug dua los plam koj dua ib zaug thiab. Es ntshe wb yeej tsis tiam daim ntawv los ua niam txiv, es wb sib hlub npaum cas los wb thiaj li tsis sib tau. Kuv tus hluas nraug niam nco nco kuv kawg nkaus. Es kuv tus me hluas nraug niam tias nws nco kuv tshaj plaws, nws lam ua nws lub neej nrog nws tus me poj niam nyob xwb. Nws nrog nws tus me poj niam nyob es nws tus poj niam ces tau nws lub cev xwb tsis tau nws lub siab. Es kuv ib leeg xwb thiaj tau nws lub siab, tau nws txoj kev nco. Sim neej no nws hlub kuv tshaj plaws, hlub kuv ib leeg xwb. Es ua cas kuv siab phem ua luaj, kuv muab nws pov tseg ib zaug tag los ib zaug thiab. Nws niam quaj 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 rau kuv, nws mas quaj tshaj plaws, hnub ntawd nws tus poj niam kuj ho tsis tuaj thiab. Ces nws txawm tuaj ib leeg xwb, ces nws txawm quaj quaj li ntawd rau kuv. Kuv los kuv yeej quaj quaj rau nws thiab, ces nws txawm hais tias, wb txawm sib sib tham ces wb txawm mus zaum pem no roob hav pum khab. Hnub ntawd kuv tus txiv los nws kuj tsis nrog peb mus pov pob thiab, kuv tus txiv ces nws kuj ho pais nrog lawv noj mov mus tua npua tsiab noj lawm. Ces kuv tus hluas nraug mas niam quaj quaj rau kuv tshaj plaws li. kuv tus hluas nraug thiaj li yuav tau ib txoj phuam rau kuv, hais tias yog thaum twg kuv nco nco nws ces kom kuv muab coj los so kua muag thiab coj los hnia, es xav tias yog kuv tus hluas nraug. Ces txij thaum no kuv tus hluas nraug wb txawm sib tham sib tham txaus nkaus. Ces kuv hais tias yog ntawd koj lub zos koj nyob es nyob rau qhov twg? Ces kuv tus hluas nraug thiaj teb kuv tias nws lub zos ces nws txawm nyob rau puag nram Xa Noib. Kuv tias yog ntawd thiaj nug kuv tias koj nyob qhov twg? Kuv thiaj tias kuv nyob rau ntawm Phu Xab Vam no, kuv thiaj hais ntawd rau nws. Ces nws niam quaj quaj rau kuv kawg, ces nws thiaj coj kuv wb mus noj ib pluag fawm ua ke. Ces txij li ntawd kuv tus hluas nraug wb niam tham li ntawd, nws niam quaj quaj kawg nkaus rau kuv. Wb mus noj fawm mas nyias twb los laus nyias tag lawm los wb tseem mus zaum ua ke. Ces thaum no kuv yeej tsis nco qab tias tsam kuv tej tub tej ntxhais tej nyab pom tej txiv pom li lawm. Nco nws dhau lawm ces kuv yeej xav zoj tias yog lawv paub ces kuv hais kiag hais tias yog kuv tus txheeb ze, yog kuv cov dab laug xwb, kuv yeej xav li ntawd lawm. Ces wb txawm nyias laus nyias tag lawm los kuv tseem nco nco nws kawg. Ces wb yeej tseem tuav tes raws. Wb mus noj fawm tag, nws niam muab kuv puag rau nws lub xub ntiag. Nws tias nws yuav rov qab mus tsev es nyias niam los laus nyias tag lawm. Es kuv puas kam muab kuv txoj kev hlub rau nws dua ib zaug? Kuv tias los laus lawm txaj txaj muag es txhob hais li koj mog. Los laus lawm es lub cev los laus lawm tsis zoo li tus qub los es puag los tsis so los es txhob ua li ntawd, txaj txaj muag li. Kuv tus hluas nraug tias txaj muag dab tsi na, sim neej no wb txoj kev hlub loj ua luaj. Yam luag hluas los kuv twb xav paub tias thaum laus no zoo li cas thiab. Yog li no kuv tus hluas nraug thiaj li mus, wb thiaj mus xauj tau ib lub npab phav, ib lub tsev so. Wb thiaj li mus pw hauv, wb thiaj li mus nyob hauv li 3 xuab moos nyob rau hauv. Ces kuv tus hluas nraug wb niam mus nyob tham txhij tham txhua. Kuv tus hluas nraug nws twb muaj li 65 xyoo lawm, tab sis nws yeej tseem hlub thiab nco kuv kawg nkaus mas nws yeej tseem muaj zog kawg nkaus li thiab. Mas nws tseem hlub kuv mas nws nco kuv tshaj plaws, ntshe nws ua phwj rau kuv xwb los ua cas. Nws txawm ua tib zoo hlub kuv. Wb txoj kev hlub wb pib ces tseem muaj ceem tshaj thaum wb tseem hluas thiab. Kuv los muaj txiv, nws los muaj poj niam, txoj kev hlub ces wb yeej txawj hlub txhij hlub txhua, ces zoo tshaj plaws. Thaum no kuv tus hluas nraug wb txawm sib hlub tag, ces nws niam muab kuv khawm rau nws lub me xub ntiag, nws niam muab kuv puag. Nws niam hnia ntshis kuv, nws hais tias koj tseem zoo nkauj li qub, koj txoj kev hlub los tseem zoo li qub, koj tus ntxhiab tus pa tseem zoo li tus qub, es kuv yuav nco ntsoov rau fab lwm tiam. Yog hais tias muaj tiag kuv tseem rov qab los yuav koj dua, mam mus thov dua ntaub dua ntawv zoo, es wb mam txhob pub txoj kev hlub plam li tiam no lawm os mog. Kuv tus hluas nraug niam hais li ntawd rau kuv, ces wb txawm sib tham sib tham, ces nws txawm yuav tau ib co niag txiv hmab txiv ntoo los, wb txawm muab tev noj. Tev noj tag, ces wb txawm saib saib nam ces ib pliag kuv tus me ntxhais mam li hu xov tooj rau kuv tias niam, koj dua twg tsis pom koj? Kuv thiaj tias o, kuv tseem los mus noj mov tom no, ib pliag kuv mam li los ntawm koj. Yog li no kuv thiaj hais kuv tus me hluas nraug hais tias kuv los ntsib koj li no lawm xwb os mog, es ntshe wb yuav tsis muaj lub caij lub nyoog sib ntsib ntxiv lawm. Wb tsis tau sib yuav los koj txhob tu siab mog. Wb tsis tau nyob ua ke, tsis tau sib yuav los wb txoj kev hlub wb yeej muab pib xaus nkaus. Wb twb tau thaum ntu hluas tag los wb tseem tau thaum ntu laus no thiab. Es wb txoj me kev hlub ces tsis tsim nyog kawg nkaus lawm os mog, txhob tu siab. Kuv los luag tau kuv lub cev xwb, luag yeej tsis tau kuv lub siab, kuv yeej hlub koj tshaj plaws. Koj yog tus neeg kuv hlub tshaj plaws. Koj nyob nrog nraim kuv lub plawv ntoj dhia txhua lub sij hawm kuv muaj koj nyob nrog kuv. nrog kuv txaus ntshai thiab txhua lub sij hawm kuv muaj koj nrog kuv, es qi muag rua muag los kuv pom koj tag. Kuv ntsia pem ntej los koj nyob pem, kuv ntsia nram qab los koj nyob nrad, es kuv niam pom koj ua zem zuag rau ub rau no, kuv nco koj tshaj plaws. Nco koj lub me cev ntaj ntsug zoo nraug cob xub ntxim hlub, loj siab ntshua zoo nraim ntxoo li koj. Es kuv nco thiab kuv ntshaw tshaj ntshaw nyiaj ntshaw kub. Es kuv hais rau koj, thaum uas kuv tsis nco koj ces yog thaum kuv tsaug zog lawm xwb. Thaum kuv tsaug zog es kuv thiaj li tsis nco qab txog koj lawm. Koj yog thawj thawj tug kuv tsim los kuv nco koj. Es kuv yeej muab koj nyob nrog nraim kuv txoj kev xav txhua lub sij hawm. Es txhob tu siab os mog, wb txoj kev hlub ces wb yeej muab txaus txaus lawm. Kuv tus me hluas nraug los nws nim hais ib yam li rau kuv thiab. Nws hais tias yog kawg koj los yeej nyob nrog nraim kuv lub plawv ntawm dhia txhua lub sij hawm. Kuv los nco koj tshaj plaws, nco koj tshav ntuj nrig. Es kuv nim nco ntsoov koj txoj me kev hlub zoo zoo nyob rau kuv nruab siab. Es luag tau kuv lub cev xwb, luag tsis tau kuv lub siab. Kuv yeej muaj koj nyob ua kuv luag txhua lub sij hawm. Kuv tus me hluas nraug nim piav piav li ntawd rau kuv mas kev piav kev puag kuv, puag mas niam hnia ntshis yus xwb. Yog li no kuv thiaj tias kuv ntsib koj li no lawm xwb. Es tsam kuv tus me nyuam tos tos kuv thiab ces kuv pais lawm mog. Es koj mus ces xyov wb puas yuav hnoov xov lawm os. Es wb sib ntsib zaum no yog zaum kawg lawm xwb los kuv yeej zoo siab lawm. Txawm tuag los kuv zoo siab qi qhov muag lawm os mog. Kuv nim muab nws khawm los nws khawm tsis dhuav. Kuv hais rau nws tias kuv nco koj tshaj plaws. Kuv ntshaw koj lub me xub ntiag, ntshaw koj txoj kev hlub. Es kuv puag koj lub me xub ntiag nim puag tsis dhuav. Kuv nim hais li ntawd rau kuv tus me hluas nraug, tus me hluas nraug los nco kuv tshaj plaws thiab. Yog li no kuv tus hluas nraug thiaj muab kuv xa kiag rov qab los rau pem tshav pob. Ces kuv tus hluas nraug thiaj li tias nws mus lawm es seb puas muaj txoj hmoo rov tau sib ntsib dua lawm. Kuv mus zaum no es xyov wb puas muaj txoj hmoo sib ntsib dua lawm. Yog hais tias lwm tiam muaj tiag, thov kom wb rov qab tau sib ntsib dua, tau ua niam txiv ua txij nkawm dua na mog. Kuv tus hluas nraug tias mus zaum no, kuv mus zaum no, xyov wb puas muaj txoj hmoo tau sib ntsib lawm. Nyias niam laus laus nyias tag lawm es xyov ib tug yuav ncaim lub ntiaj teb no mus thaum twg los tsis paub. Kuv tus hluas nraug niam hais li ntawd rau kuv, kuv haj yam mob siab. Kuv yeej tsis kheev nws mus li, los nws ua tsis tau li cas, yus niam muaj yus ib tug txiv lawm, nws niam muaj nws ib tug poj niam lawm. Yog li no kuv tus hluas nraug thiaj li muab kuv khawm kiag rau nws lub xub ntiag, muab kuv hneev ib pab tag. Ces kuv tus hluas nraug thiaj mus lawm, ces kuv nim ntsia ntsoov nws mus. Kuv ntsia ntsoov nws mus, kuv xav zoj tias zaum no yog zaum kawg kuv tau pom nws. Kuv nim ntsia nws mus mas nws yim mus deb kuv yim mob kuv lub siab. Nws mus yim deb kuv lub siab yim mob. Kuv nco nco nws tag zog, nws mus deb zuj zus kuv nco nws zuj zus. Kuv rov qab khiav khiav mus tias kuv xav zoj tias zaum no yog kuv tsis mus khawm nws dua zaum kawg, xyov puas muaj txoj hmoo kuv tau puag nws dua ib zaug ntxiv lawm. Kuv thiaj rov qab hu nws nrov nrov, kuv thiaj li khiav khiav mus. Nws thiaj li tig loo los, kuv kev khiav kev hu nws, nws thiaj tig loo los ntsia kuv, nws nres tej yus tod. Kuv kev khiav mus txog ntua, kuv quaj qawm lias nws, kuv puag kiag nws rau kuv lub xub ntiag. Kuv hais tias mob kuv lub siab dhau heev li lawm. Zaum no ntshe yog zaum kawg kuv tau puag koj, es ntshe txoj me kev hlub yuav tag li no. Es kuv nim quaj quaj tag siab nrho, kuv hais tias ib sim neej kuv yuav plam koj dua, es cas kuv tsis muaj txoj hmoo Kuv ntsib koj thaum twg es ua cas kuv yuav tau plam koj mus thaum ntawd? Es zaum no ntshe yog zaum kawg wb tau sib ntsib. Kuv niam hais li ntawd rau nws, ces nws los quaj kawg nkaus. Yog li no nws hais tias txhob quaj txhob tu siab mog, wb txoj kev hlub ces muab xaus li no. Es lwm tiam nco ntsoov, wb mam mus thov dua daim ntawv, es wb nqa kom tau daim ntawv zoo los ua neeg nyob rau ntiaj teb no, wb thiaj tsis tau sib ncaim ib tug mus rau ib tug, es wb thiaj li tau sib hlub ho mog. Kuv me nplooj siab, nws niam hais li ntawd rau kuv kiag. Nws rov qab muab kuv hnia dua ib pas kiag ces nws mam li pais lawm. Zaum no ces nws mus tiag tiag li lawm. Nws mus kuv lub kua muag ntws si. Kuv ces kua muag si lawm xwb hais tsis tau ib lo twg. Kuv tus hluas nraug ces nim quaj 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 tsis pom kev mus tag nrho. Nim niam mus kev tawm siab tawm qis. Mas kuv haj yam hlub nws, kuv haj yam nco nws. Ces zaum no kuv nco nws tshaj plaws li. Kuv tus me hluas nraug nim pais lawm tiag tiag. Ces thaum no kuv thiaj li nyob ntawd tos kuv tus me hluas nraug. Pais pais ploj ntais rau tod ces nws txawm mus rau tom kev nkhaus tod lawm ces kuv thiaj li ua ib siab. Kuv niam quaj quaj, kuv tus me hluas nraug mas kev mus kev ntsia kuv ploj ntais tod lawm. Kuv niam ntsia ntsoov sawv ntawd tos nws mus. Thaum no kuv thiaj li rov qab los rau kuv tus me ntxhais. Kuv tus me ntxhais pov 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 tag ib pliag ces wb thiaj los mus tsev lawm. Kuv los mas sim neej no kuv nco kuv tus me qub hluas nraug no mas nco tiag tiag li. Nco txog txoj sia tshuav tu xwb. Lub plawv ces mob npaum nkaus xuas riam ntsia, txoj sia ces tshuav tu xwb ntag. Kuv los txog los kuv pab nws txiv tub nim nyob hauv tsev. Es ua cas tus neeg yus hlub yus xav kom mus txog ntua tsev nim yog yus tus hlub, tab sis mus txog es nim tsis yog, es ho tias yog yus tus me txiv thiab. Ces kuv nim quaj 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 kawg, kuv quaj qhov muag o tag. Kuv tus me ntxhais tias, Kuv niam, yuav ua cas koj quaj luaj? Kuv tias kuv nco nco kuv niam thiab kuv txiv kuv quaj. Kuv hais li ntawd xwb. Ces kuv txawm los, ces txij li ntawd los ces kuv txawm tsis hnov kuv tus me hluas nraug, qub hluas nraug no moo li lawm. Es niaj hnub nim no kuv lub hnub nyoog ces twb muaj li 73 xyoos lawm os. Es kuv twb tsis paub tias kuv tus me hluas nraug ntawm no mus nyob li cas lawm es nws ncaim lub ntiaj teb no lawm los tsis tau. Es thov qhia rau koj, kuv tus me qub hluas nraug, kuv nco koj tshaj plaws. Tiam neej no nco ntsoov os mog, kuv txoj kev hlub kuv nco koj, es kuv nco koj tshaj plaws. Es yog koj tau hnov no, thov koj nco ntsoov wb txoj me kev hlub os mog. Lwm hnub wb mus saum ntuj es wb mam li mus thov Yawm Saub, es kom muab dua daim ntaub daim ntawv zoo wb los ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no wb thiaj li tsis txom nyem txoj kev hlub, es wb thiaj li tsis tau sib nco sib tshua zoo li niaj hnub niam no. Es kuv nim nco nco koj es lub me kua muag xav txog koj thaum twg ces kua muag nim ntws si. Es twb tsis qab siab mus ua lub neej, lub neej nyob ces nim ntxhov siab hnyo. Lub me cev lam mus nrog luag ua neej nyob xwb, lub siab ces nco nco koj, es nim tsis qab siab mus nrog luag ua neej. Nim mus tau tus txiv siab phem phem kawg nkaus los yus nim xav hais tias pom chaw es yus twb muaj tus neeg yus hlub hlub yus nco nco, es kuv nim muaj koj nyob ua kuv luag ua kuv khub. Txhua lub sij hawm thaum kuv tus txiv cem kuv, kuv tus txiv ncaws kuv ntaus kuv, es kuv nim muab koj yog tus kuv nco thib ib thiab tus kuv nco tshaj plaws. Es muab koj dai kuv siav. Kuv tus txiv cem kuv thaum twg los kuv nim zoo siab twj ywm hais tias puas chawj. Nws cem cem kuv los kuv twb muaj ib tug neeg kuv hlub hlub kuv tshua tshua kuv nco nco lawm, es kav liam nws cem nws. Nws mus tham tham hluas nkauj los kuv nim xav hais tias puas chawj kuv twb muaj ib tug hluas nraug zoo zoo es kuv twb muaj ib txoj kev hlub zoo zoo lawm thiab. Es kuv thiaj tsis khib nws thiab ua ua nws laus li no. Es kuv zoo siab kawg nkaus li txawm tau tus txiv ua hluas tham tham hluas nkauj los kuv yeej zoo siab tias txoj kev hlub sab nraud ces kuv twb muaj txaus nkaus lawm thiab. Es puas chawj kav liam nws ua nws, kuv twb tsis khib nws. Twb tsis yog tus neeg yus hlub thiab ces twb tsis tshua khib yus thiab. Es kuv lub neej ces tu siab tshaj plaws li os. Ua tsaug nej sawv daws tseem koom kuv thaum pib txog rau thaum xaus no thiab. Es tsuas thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb mog, mam ntsib nej dua lwm zaus. Ua tsaug. Leej twg ho tsis tau nias subscribe rau kuv thiab los ho nco qab ntsoov pab nias subscribe rau kuv thiab. Thaum twg kuv muab tej zaj neej neeg tshiab tshiab tawm los koj thiaj yog thawj thawj tug tau mloog nawb mog. Es koj nias rau kuv lawm los tsuas thov kom koj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb mog, ua tsaug. Mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaus, ua tsaug.